Abusuamie na wase na yensamu akwa babiem emra GH report so na Daddy Lumba babie yesie no ehon sensem asaba yenim se Tupac a grant interviews ahodo a watch se obi bia wa ready se opese ohu babie yesie no bia no obetimi akwakoche nanso abusua obeti wa ed revelation bia ba na mesre yenkoti ensem a obeti wa ed abeto abonten Mama China ene abusua de munipa nyina mema mumfa kofi nhye fom e wo bre kura mu baby a de Daddy Lumba akosie fi se Daddy Lumba on nhye fom because they can prove evidence behind say Daddy Lumba had no de share. The last time we multimedia account where Daddy Lumba is. Na ya won krofo a omu evidence e kire se ya amfa Daddy Lumba amba kumase. And that people are ready to testify. ABUSUAPANIN bu asante animtia. Wo pukumase fu animtia. Enti asofo a emukoye enemu a boje mu ho eminua ya amko eye nyina no wabu manintia cause papa na kasa makura nim say the father was not in that casket. Omu janin cry and omu fi Kumasi bedru Accra a omu bisa papa baby yesie no na omu nim se amra na wo matu no emu na wo mu emofra ne se on papa e da so wo cold room tipe me understanding ne from Sia na se enyema nkokwo se ne omope no German for baby so where his whereabout obusie anyway inti se Lumba me tell say obusie ni fie ono o cold room and a cold room no minim say ya be costo wo fie ho and I say omo de go back to transition and I say o ma to chest fees akakraka ena wo mo de Lumba hye mu fie won o ma agidi nyam benenim wo ma ye Daddy Lumba tilapia o ma ye Daddy Lumba amane daka Autopus ejese frize no abusia say yesi ye Lumba we love Daddy Lumba. Let's come together and organize demonstration. One of the biggest, one of a kind
na yedi demonstration ne ko isle go fie da ye ko bisa oprega ne abusuafo se that the Lumba way says ensa kese no bebe ba twa mo says oprega o maame ante sisi na abusuafo na atwi aboso se ne maame ni twi aboso se o ogi Lumba na entimi anje no ene se di wo twi aboso se obaji Akosua serwaa ajapade e de amane ba serwaa say hwe na se ensa kese kro no yeka na wanyi film a yi Asem ni free appeal court fa eko Germany you are a German citizen wukru no oye German citizen asana wawuo Germany na mo ware ye remove from the case from there fa ko European court international court ne ko di Asem no na fa international law every Ghana for na ko fa unya pade simple as ABCD because Oma J said they will still manipulate the appeal. Oma J say appeal no ombe making sure say ombe manipulating because say you declare you will request where your husband was buried. You have in charge. Ebusuanya abotre neti obeti wa yi pa Of the burial. And to making sure say ye be chiwunja padie ediama empna na eyire edi na nokopem jan emoja ba no watafre when you obey any PNDC law you are ordinance marriage certificate holder internationally amutimfa wo elo ne mereo enya adwuma eni kwase ye pene e man de ye adwuma e wo so ensa ekese no betimi a kire e dan bi si ahodwo so sa otumfo dan white bi na esi sa ahodwo side no papa ne si che yewura imagine say obi onu si da kese say e de che yewura enfo den nyina mu no waka asema omuntie. Are you telling me master we know the truth na minim se asante fo timi soritia wo ma asante ade hye sa I don't know why me ho adwiri mi o ene Morris twi me ansa na me ya asante no because be kon no Wushu wani muna da tiya ku yusu ba ti wani ku mai wodi a wonka sa wona ku no o kan wa ko wo na be tu obi aso ha wote de ka kire no aha nya platform bu ho wote ye ena sa free ha ko oh NSEMSEM bia wa how to the catch on who are you me ba cho mami mi sa kama ye nya heart attack ana wuti mi nya heart attack abeka ne ka so pese obi be kan the kama so wan ya obeti wa ne ku no wan de man sika last obeti wa ne yes obeti wa ne ku wan na this sika for man last wan na for na jini nsem sika last ku no what is sika wo de wan obeti wa de ku ne be obeti wa so se catch on no what say ye what you wasum? You may tetenu wa hase what who are you? Kamel, who are you? Put on life. What a What say mammy for to pass the club did what Tabedum Lena, my bomb pie and come better than Majai, and I'm who's our life. My bomb pie and come bada, and I'm a giant who's our life. Mammy found to pass the anybody do what Tabedum Lewy. So what say ye? It's a function no pretend and no hypocrite if you are say, you hear what
What one out the drink of Fatama? Would you see many billion and would be how better was what I saw be slow how? Who can be slow how? Madam Ohima by Chopra from I you who free how can so be cool was a boy be the boy in Jow. Missy a day a Miller Jow, be Mela. And just a book of fear when I interview you by force. Interview by force. Shame on you. When you would ye interview you by force. Me pacha mama Musa Kamal. Kana Jean. Kamal kana nan. Saubeti kasa. Kamal sa ote menka. Wo ye kremoni. Momo ware 3344. That's okay. But Asem na ye. Asante for crowd ware 3344. Share brass tabe. Meba. Asante for ware 3344. But wo Kamal me shiao. Minim se wo Kamal wo ye kremoni. Won so de ahyemase enen kramofo ni bi crossing ba ko pe won ware biom wo de ahyemase se maame aware na me ware wo no e kire mi nyo bi a me ware na ka ho that's okay ba enkogege obi baba ne nkoware aware ayen ware bi nka ho na mfa excuse nkotena wo krum na so obetu ase ohin no aware na onu kwa wa ware no okoto so Ninya ba ma yesa ko obusa na se na me ya de mama na obusa Kamba woni msa kakape no mo ka we na wa Mama nako na ka me pese me ka se nche ne pa ba mama nako oh because ya nsho obi nkwam enkofa banchi ne body nkosi eja so se obi ya nkwanti Na unim say uncle obeti waka chere say kama ape no e no so won pani bi o ene se ne hotan ano no na wo pe obi na so bi so won pe wa live oba ne nche on so de ne sa so kwot it selfish Maame ye pa cho manimra ni musa na so ne kwot it selfish sa no kan ntade na wo so yesa so won pe o kama ndofo ne peke mo tra brochera mo life ni mana mo ye no be ma bisa so na wu Mirage no obi anyu ti mo manimra ye won san busa na ka ba mata nan kudi todo ki wani ta sa abinci ta ba ya kama mbra obeti wa so apelon pe o kwot selfish na wo yesa mamon drop me pesa mo drop mamon drop munya abotre na che pa na obeti wa so pe wa we so yesu Kama se bunia brede boy no why order ya odi na temsa mela why dey o Jimmy dodo oni mi nyansa oh kama yes kama o se kama o ka kama bi me si kama o te kama ne nya no aba so o te kama wa foro mi twem na dablo woni na woni mu yish madam ya fro Camela se ni anka mesra mo bia mutu na mamalu emusa na asem wa mesra mo obi amutu na mamalu ne nkasa ma mesra mo ni abrigidi wa aja se mo honam okay baba yes me say na boy ne dia ne deserve so uko grantee interview no amfa ma wa edidi atembe bebe ne say nye why is not the video I say bi audio na da mo nti ase entire ma shada aba ma hu say mo ye ma bia sister ya otio a nice girl ba bi di na obo na camera na mempe de tie say enye interview na wan fa ma yere say yakura ye ka say ma omo grantee interview it's not about interview no man fa ma ye ntina akone sawo debi enye no na de tie ne say ye ko ye no ye chi omo say omo ka say omo ma interview na say very good mo ma interview because maame me ko yo ka chere say me interview a me ye no interview na man fu di na tem say wa be siri sika so what you say enti na me nim say ba be clear na chi obi ase me maame no won say me sika da because maame ni nim no what you say but owo no ba na na e feel the need say be sika ma no but enye interview no na say
yɛde mo akasa sɛ mo obi mamu yenye interview mamu mo obi interview because mo se me interview no kwa ma ye di na tem ama ye nyina agree on that na ye free ho a na mo grant interview that means there's something fishy. Why maame ne grantee and boy ne grantee maame grant interview maame no obiara maame ne kasa yo oni ohinba media kasa em say ayamo camp oni ohinba media kasa why boy no so na ohinba media so one mo anenam attack maame ne say adan kwa na obawu me kwa me na me say obi a obawu foforo na wo kasa kasa yen na yebufu yi attack boy na wuti na table media na me like grant interviewer aden na esa afi free wa must start grant interview media or inside media na grantee yes omo limit me fa hu ni your grant interview mo limit say your camera no my uncle close which yet ase yanko close and ko take any shot bia because maybe me bia me busa mo say ya be say ye twa bibi kakra na amanfo hu sampa akola na free mu ya make amoti ase enti enye interview na wa yan grant no say interview de me ne grant ye 3 days na mo se makoma ni ska kuniba sasa na mo pese mo che ba say odua ye boy say de wo ka bisa ko ma wo bo ti bi no ka se okuniba obetu ane ku akola no proof so ba ono ne ku no because akola ne wu no kasa na o kasa no kasa no me jira no na mama lu ne kasa mo benya pressure o media so una benya pressure we kasa mente munya no one by one ono oba e wa asem dadaada David oba etu asem me ba no me ba de me ne ko nya asem se ba no hwan won ne ku akura oba etu a wa shada no de tu no munya no wa shada no le do ka okay me di audio no ano de no wo nya adwo because me di audio no na free da beka ase me ba sana free da beka ase mila jiga kopie jiga se kofi ya wawuye ana beka kire ne se free da na kan yo se jiga na koye interview se kofi beka kire ne se okoto se na BRONII emia de ko no no so ko mia no kan no kire kire no enna no pe free da sa ba sesa na no ana esi aso so wo ka se me di audio no me ba oba etu ane ku me wu na mo record this akwa ne ka se obeti wa ne ku no me boa your audio no me ba bebo Esther Kama o camera ni obeti wa camera ni obeti wa makowe baye ba ko enti mo wo issue dada na yang busa ne question ye am busa ne question about the mila there because mila there no could the identity na would mila tem mila wa count what do attempt that mila no onye would for what na sabe so me nye ye na ye nye sister bi a oti ase o lady wan makohwe wo shebre ladies say Facebook so na me ye de bia wotwe sister munya ntro no me mpentro abusuanti based on ensem a obeti wa eka no na watimi agina so ache wadwene e comment section da bia meka be se ene wo yetim sai check dia na wagina so ache wadwene nemum wo yetim akoswa sewa e legal wifi na no to watimi ache wadwene e ho e di amaye nemum no tim koyo nso papa shee eno so wogina so ache wadwene mani ebeje ho bidin e de copy ana watimi aframe copy finest akramo